Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Luvuci au niu nanuma lesu na gauna koya. E rui tale o tu mai na lasa kece ga. Tu taudua tu, dau nanumi au. Isa, keu lewa na bula mo ni mai taukeni au. Tagica o, meu voleka tiko ga vei kemuni. Au vakila, vuna mo ni mai taukeni au. Mosita tu na kamica ni nomu ivakarau. Na dreva lo, meu tuberi na kemu iserau. Vakalolomataki, ka vorolaki au. Tamusuki noqu bula ena mosi ni nomu ivakarau. Nuitaka ni ko na laki kune marau ki na bula ko digitaka, o ni nomu biuti au. Tagica o, meu voleka tiko ga vei kemuni. Au vakila, vuna mo ni mai taukeni au. Mosita tu na kamica ni nomu ivakarau. Gadreva lo, meu tuberi na kemu iserau. Gadreva lo, meu tuberi na kemu iserau. Vinaka vakalevu. Ladies and gentlemen. Au sa kunea na iVakabula. Na mate meu au meu kua ni rawai. Au sa lako mai ki vei kemuni, meu sa bula ka savai ena vukumuni. Ni tauri au Jisu meu nomuni oqo, ka meu sa dina sara tu, ka e tovo vakalou. Au sa lako mai ki vei kemuni, meu sa bula ka savai ena vukumuni. Au sa lako mai ki vei kemuni, meu sa bula ka savai ena vukumuni. Meu sa bula ka savai ena vukumuni. Au irobutako ena laga ni soqo. Au raici ko buna, a ni ko moce lutu koto. Rau mani kamokamoko kei na nomu ilokoloko. Ko qai ovicaki iko ena nomu itutu visolo. Tubu mai ko nomu bia me vaka na vu ni viavia. Ena veiruku ni vono ena vula i liliwa. Ena mua ni vadrasola ena dela na sigasiga. Ko vula cabe ni yakavi e loma ni takali, loma ni wasaliwa. Daru dau sota e sala, daru veiraici mata. Ko mai votoki au voli me vaka i sala na pinigaga. Au buku sevata kina na noqu gaunisala. Me vaka i sala na ose masi e se qai lesu mai na siviara. Moce tadra tu o buna, au mai duri tu e tuba. Au nanuma ga ni vula ena botalei ni gusuna. Au qai diva meu reguca na baluna ruarua. Tiridrodrova sobu mai na waiwai ni drau ni uluna. Ena bogi le marama au wareki dina sara. Ni ko sure vaka mai meu taura na nomu mama. Ko qai tukuna ka yalataka me ivesu ni duavata. Au qai vuki mai ka yara Ia, sa dina sara, levu tiko na nodratou tadra tiko na gone ni cagilaba qo, ratou na wekaqu mai Namara, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Se kiu sa buli cokocoko. Au Iro Butako ena laqa ni sogo. Na gauna na Radio Bula Duavata e San Francisco, sivi toka vei keda na 3 ena 2 na miniti. Ni bula na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula ragone. Kevaka o ni sema toka mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai, au kila ni na vaka kina baleta sogo tu na koronivuli ena gauna oqo, mai noda vanua lomani o Viti, vakatalega kina na cakacaka vei ira tabana ni matanitu, sa ra cakacaka tu ga yani vale ena gauna oqo, kei na vakamuri tu vakamalua, oya na cava o MAL. MAL, e, kevaka e donu beka na, sega ni o Mala, se o Male, o MAL, e, o koya e sasagataki koya tiko yani mai na noda vanua lomani o Viti. Ia, au vakavinavinakataki tiko na noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ka au na tukuna mada yani vei kemuni, kei vei kemuni na lomatarotaro tiko ena gauna oqo, e. Vakabibi vei keda tu i Merika. Rau, e, sa vakacava tiko na cagilaba mai Viti, e dua na ka e tiko kina, e kena itukutuku ga ni, oilei. Koya tukuni vaqo, ni koya sa toso sara tiko ga yani mai na noda vanua lomani o Viti ka sa soli tiko ga qo na, o koya e veva toka vaqo na kena ilakolako, e. Kevaka o na raica na mape kei Viti, o Yasawa e davo tu vaqo, ko sa lako sara vaqo, sa via siviti Kadavu tale vaqo i ra kei Mabale. Au rawa ni tukuna ni sa dro sara tiko ga yani ya me sa gole laivi sara tiko yani. Oya na cagilaba levu ya ena gauna sara ga oqo. Ka au sa na tukuna ga vei keda me da qaqarauni toka. Vakabibi na noda vanua lomani o Viti, au lai katuvu tale tiko na noqu dredre. Niu raica tiko dua na turaga ni Lau, au vakabauta ya na tiko beka ni Waila, qai rai tiko yani vaqo ena Rewa River, e. Qai au kila turaga beka ni o ratou na mai Nayau beka qo, e. Kila ko ratou dau karua ga ni vosa sa lako tu na vosa vereverea, e. Rau sa sota ga vata kei ratou na nona tua, nona pu, rau na, io, rau na vakatavovoce toka i wai ni sa lako tiko na vakaro. Rau mada ga gone, mo siro so mada ga ni mo lai buka laki ni rau. Io, vakabauta ni da na qaqarauni tiko na vuku ni vakasama oya ena gauna oqo, vei kemuni na itubutubu na qarauni tiko ira na gone. Au vakabauta levu sa dau tu ga i vale. Levu ga vei keda tale ga da dau via daredevil tu, e. Kena icavucavuti vakavalagi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena nodatou sala kakaburaki vinaka oqo. Oilei, ena Radio Bula Duavata. Au vakabula tiko yani vei kemuni na veiwekani o ni duavata tiko mai ena veivanua cava ga o ni sema toka mai kina. Bula vinaka, Yanu Laveti Bale i Suva, Qalubau Bale. Ni bula vinaka naita, sega ni guilecavi tale ga kina vei Malala Gavesi, Peni Roqica, oilei. Vakatalega kina vei Mili Molesu. Io, voleka sara e tropical cyclone malnutrition. Oilei. Ka sega ni guilecavi tale ga kina vei, io, Peni Roqica kei kemudou taucoko sara na nomuni lewe ni matavuvale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani na nodatou sala kakaburaki qo ena Radio Bula Duavata. Nodatou duavata tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai, ena qai lai cava na 7 na kaloko. Bula vinaka vei Apisai Bavadra mai Newtown, Mili Molesu, bula vinaka. Sa na tomani mada ena nodatou vakarorogo ena Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Yalo vinaka, qai wasea tiko ena nodatou veitokani ni sivi toka vei keda na 3 ena 6 na miniti. Qo na kabani vei keda. sega mada na urega ni vakamoce wale ga. Ko ni uti ya utu o sa lako. Veikuri ni rarawa levu, nona mai leqa o luvequ watiqu, dau lomani o cei mada. E cavai tu na bula e ke. Pepereli na vula dina, o nona kena tiki ni siga, ena yabaki 1985. Dromu yani na matanisiga, dromu vata kei na kamica ni gauna, talei au Davudiva. Gauna na wai ni mataqu e veisiga. Au loloma tu i Vacalea, na tikina o Nakasaleka mai Kadavu. Dou moce kece o Bueka. Taseva tale na inaki, meu bau gade yani meu laki raica mada na noqu vale. Isa sara qai kequ ivakananumi wale. Drau moce mada Josua, naba dua kei naba rua, au qali liliu tu taudua. Dau votai ena vakacegu, niu qai nanumi koya lesu, noqu Kalou, au loloma dina vakalevu. Drau vakacegu na watiqu kei na luvequ. Isa sobo a na tadu yani, na watiqu dau lomani, na iVola Tabu, e gusi ni wai ni tagi. Keirau sa loloma yani vei tamani na veiyacani mo votai, ka mo vakalou na tataki. Mo cewa tiko qai muri madua yani. Mo ceti Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domodratou na turaga naita vei keda na Vatuniceva Trio, Radio Bula Duavata, sivi na 3:30 na miniti. Ia vaka au sa vakaraitaka tiko, levu sa vakamuria tiko, oya na Cavao Mall, e. Ia na gauna oqo sa vakadeitaki toka ni sa toka na ivakatagedegede naba 3, category 3, Tropical Cyclone Mal. Na gauna oqo sa toso vakamalua tiko, tukuni na uto ni cava, sa vaka lai malumalumu tiko na gauna oqo, ni toso yani vaka ki Kadavu. Sa toso tiko yani vaka ki Kadavu. Tukuni na uto ni cava, E laurai toka ni toka, rauta ni 130 na kilomita ena ra kei Kadavu. Ni o raica na mape sa viavia yawa sa kilai ni sa vaka e malumalumu tale tiko mai ena gauna oqo ka tukuni ni toso tiko vaka ki na vua i cake ni noda vanua lomani o Viti. Vakaraitaka na acting director ni tabana ni draki mai Nadi, Bipen Prakash. Dina ga ni se toka na ivakatagedegede naba tolu, tukuni ni na qo se tauri tiko na rauta ni vica na aua sa oti na itukutuku qo na Fiji Village. Ke bale, tukuni vaqo ni sa na lai, ena loma ni ono ki na ciwa na aua sa na laki toka sara ena ivakatagedegede naba rua. Ke bale sa malumalumu sobu sara ya, category 2. Ia, e tukuni ena vanua e volekata na uto ni cagilaba oqo, ia vei iratou, vei keitou mai Kadavu, dou nanamaki tiko, dou na vakila oya na cagi tataba mai keri ka vakatalega kina na ceva kei Viti Levu, mai na yanuyanu o Vatulele ka vakatalega kina na veiyatuyanuyanu lalai tale eso. E dina ga ni sa toso vakamalua sara tiko mai oya na ra kei Viti Levu, tukuni ni vei kemuni tale ga mai na Muaira, noda vanua ni sa rawa ni na vakila tiko ga na gauna oqo, oya na kaukauwa ni cagi ka ratou vakaraitaka tale ga e dua na itukutuku rogorogo vinaka mai na yatu Yasawa balabalavu, tukuni ni sa malumalumu sara, sa sega sara ga ni ratou qai lai vakila tale toka na kaukauwa ni cagi o ratou na vanua dau lako vakalevu na cagilaba. Au vakabauta ni sa siviti o ratou o Mal ena gauna oqo. Ia, e tukuni ni dina ga ni sa toso vaka yawa sara tiko yani vei keda, ka ratou tukuna tiko mai na tabana ni draki mai Nadi. Namaki tiko ga na taubi tiko na uca, da vakila tale tiko ga oya na tataba ni cagi, ka oya na noda Viti taucoko e sa vakaroti tiko ena vuku ni taubi ni uca, ka na vaka tiko oya me yacova tiko yani ena mua ni macawa eda vakanamata tale tiko yani kina oqo. Soli tale tiko ga dua na vakaro ni ualuvu e Viti Levu taucoko, so na vanua eda dau kila ni dau luvuluvu wasoma tu ga, ena dua mada ga na tau ni uca, sa na qai vakacavalia kena oqo. Soli tiko na ivakaro, kevaka vei kemuni o ni kila e dodonu mo ni toki ena veivanua cere, e rawarawa ni o ni sa gole rawa ni se siga toka na vanua. Ia, vakatalega kina, vakabibi tale tiko ga na ra kei Vanua Levu. Soli tale tiko ga na ivakaro ni ualuvu, ka tukuni tiko na rauta tiko na gauna tale na ua levu kina na vanua mai noda vanua lomani Viti, rauta tiko na veimama ni vitu ena bogi vinaka nikua. Ia na itukutuku me baleti Tropical Cyclone Mal, sa toso volekati Kadavu sara tiko ena gauna oqo, ka tukuni sa soli tiko na ivakaro ni cagi tataba i Kadavu kei na veiyatu yanuyanu era volekati Kadavu. Sega ni vakuwai tale ga kina, vakilai tiko ga na tataba ni cagi oya mai na ra, ka vakatalega kina Viti Levu taucoko, ka namaki tale tiko ga na ualuvu oya ena veivanua lolovira mai Viti Levu kei na ra kei Vanua Levu, ka na vakilai sara tiko oya na voravora ni noda veiwasawasa e Viti. Sivi na tolu ena 24 na miniti, na itukutuku me baleti Tropical Cyclone Mal ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau, vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni ono ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, Veimama ni 1 na sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Sa vakalevu, vinaka sa vakalevu na veitokani tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi na 3 ena 26 na miniti. Au vakabula mada ga yani vei Ta Sere Masi Baravi ena makete levu e Suva. Sega ni macala e dola tiko na makete ena gauna oqo. Ia kevaka e vaka kina, Ta, malo, a sema tiko mai, ke sega, baci kaukaua tu ga mai vale, qai vakasarava tu a kena veisuayaki tu a veivunikacegu. Malo, malo. Au kila sa dua ka levu ni silini e tu kei na noqu Ta ena yakavi nikua. Mes Baravi kei na nomuni matavuvale vinaka, sa loloma vakabibi tu yani vei kemuni. Vakatalega kina vei Semi Driso, malo, malo. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Melanie Vola Dan, vakanuinui vinaka vei kemuni Melanie Vola Dan ena yakavi vinaka nikua. Brother Simeli Bola mai Petaluma. Au kila vuna era veiqaravi tiko kina ena gauna oqo, vakanuinui vinaka. Sega ni guilecavi tale ga kina vei iratou na matailawalawa nei Sera Mataki. Bula Sera, vinaka na sema tiko mai. Nawaqa Egi Joy. Bula vinaka, bula vinaka tau naita. Seraia Siga Vukitoga. Sema sara tiko mai Vunitoga, Loa, Rakiraki mai Ra. Are na yadra vei kemuni Bulou. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na nomuni sema tiko mai. Vakatalega kina vei bro qo, turaga yani, Lomax Segati, yasayasa, yasayasa qo. Vakanuinui vinaka tu yani, malo sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Koroi Bulu Savatu, dua na sere me baleti e muri, yasana vakaturaga mai Nadroga. Oi, na sere kei muri. Oi, sa dina, dua tale tiko ga na sere kei muri. Ia, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sega ni guilecavi tale ga kina vei iratou na, okay. O ratou na matailawalawa qo, vaqarai iratou mada. Ko ira vata kei era. Ui! Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Au vakabauta ni o baci toothbrush-taka tiko qori so na crocodile mai Uluru. Ia kevaka vaka kina, au kila ni drau baci toothbrush-taka vata tiko vata kei brother Tomu. Muto! Bula vinaka, drau bula na vanua cava ga drau ciqoma tiko kina na biau livaliva ni nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua. Sairusi Bola tale mai Toga. Ko ira vata kei era. Drau sa bula vinaka vei ira na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Sera Naibosa kei noqu bula vinaka. Naita Koroi Bulu Savatu, ni bula, ni bula. Leba Dakai, malo bula mai Sacramento, sega ni guilecavi tale ga kina vei Apisalome Nakauciri, isa ia. Sera vakaciri loma ya, e. Sega sara tu mada ga na iregu ni vakamoce, se, io, vakamoce mada ga mai vei au, e sega. Vakatalega kina vei Mere Kubuabola, vinaka na sema tiko mai kemuni. Na matavuvale na Manulevu, ni bula vinaka Sir Isaac Manulevu kei nomuni matavuvale. Vakanuinui vinaka tale ga yani vei Laite Seruvatu. Nanumi kina na lewe ni koro taucoko sara mai Nakavika. Au vakabauta mai Namosi beka qo. Vata ga kina vei ira mai Delaniyavu. Ilitai, mo bula, mo bula na wele sa. Drau bula, drau bula kemudrau. Apisai Bavadra kei Miau sa bula vina. Vakarorogo tiko yani qo mai Labasa, brother. Tatama tale na lai vosa tiko mai va, io, va Macuata, e. Io, vanua ni kauwai kamikamica kari, brother, vakanuinui vinaka, Viliame Uqiuqi kei na nona matavuvale ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei, io, Melanie Voladan, era vakaraitaka ni ra sema tiko mai Christchurch, e. Na vanua ni timi qaqa, na Canterbury Crusaders, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na lewe ni noda vanua lomani o Viti ni sa veiqaravi tu mai e Christchurch. Bula vinaka naita, dua qo sa vola mai na, au vakabauta sa volavola beka mai vakaiperiu vei au. Ia bula vinaka, bula vinaka. Adi Vutevute, vakanuinui vinaka mai Navolau Nabadua. Mai Rakiraki, Marai, sa vaka sa na raica tu na koro totoka qo, ni da dau draiva, me da gole vaka ki na Muaira, ni da muri lesu vaqo ena gaunisala ni Tui, e. Ia, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Duidui itavi eda vakayacora tu, so eda davo tu beka ga i vale. So era, ia, koya ga ko vakaraitaka tiko ya, e. Era vakaraica tu ga na kena sui gelegele tu, na cagi na yakavi ni veiqaravi edaidai. Ka so era, Vakamuria tu na veika taucoko sara e yaco tu mai na noda vanua lomani o Viti. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa na dua mada na sere vei keda, dua na ka makawa sara, e ka vinaka meda dau varogo tu mada so na sere makawa. Dua na sere qo me yavalati keda mada so sa vaka e sa sega ni duri cake tu beka mai na imocemoce. Waikoula kei Tavua. Bula vinaka kemudrau, Jobe Magiti. Na sinu kei na bua sa tawili. O Dakuwaqa sa gole mai qo. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domodratou na voqa ni Joaquin Daveta Tabuya ko mai cikeva tiko ga vei au. Dua na sara makawa tale ga vei keda. Radio Bula Duavata. Sa vo toka vei keda 15 na miniti me tolu ni vosota, me 4 na kaloko. Oya na neitou gauna na Pacific Standard Time. Keitou muria tiko na daylight saving. ena mua ni vuravura, tou veisemati tiko kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi. Kevaka o ni se qai sema tiko mai ena isevu ni gauna kei na nodatou matavuvale levu oqo, keimami kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na marau. Welcome, welcome, welcome. Kevaka o ni a dau sema tu mai ena yalodina veiyakavi taucoko sara, vinaka vakalevu na nomuni dau tokona tiko na nodatou veitokani ena veisiga taucoko sara mai na Moniti ki na Vakaraubuka. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Me vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau, e dua vei ira na digitaki, o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na San Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ai, kemudou vaka dau tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na Rewa butter, Red Cow. Upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena uru ni vonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Tokona na noda bisinisi na gone iTaukei Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. A voto vei keda e 12 na miniti me 4 na kaloko, da vakabula mada vei so na wekada ena yakavi vinaka nikua. Nau Pasipa Nenelevu, vinaka saka vakalevu na veitokani tiko mai ena veiyakavi taucoko sara, ka vakauasivi tiko na yakavi vinaka nikua, nuitaki ni totoka tiko na qaravi tavi mai na vanua ni veiqaravi toka kina. Au vakabula tale tiko ga vei Rourou Vakapakia. Ei, sa dua tiko beka ga ya, ta, io, vinaka na kokoto tu mai Delainavesi, cagilaba tu, sogo tiko na makete ena gauna qo, vinaka vakalevu, dua noqu father qo, Mes Baravi. A dau misi ga na joketaki tu ena veisiga vei noqu naita ena makete levu e Suva, e. Ui, sa drau kacita ga mai, e. Malo, malo na matavuvale na Baravi. Ena yakavi vinaka nikua, nomudou a dua vata toka mai Delainavesi. Au vakaraitaka tiko mai me dua na sere me nanumi kina o kemudou taucoko sara dou sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Samu, Poasa, Tukana, Moni kei Baravi. Dou sa bula vinaka, au kila ni dou baci kana rourou tiko vakapakia ena yakavi vinaka nikua, e. Vei tavale Mereseini Lesu Mataivoce, totoka tale ga kemuni, rau tavale ena yakavi vinaka nikua, bulou tavale. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou taucoko sara ena yakavi vinaka nikua. Chloe Koto i Suva, vasu, vinaka na sema tiko mai. Ena vanua ni sema toka mai kina ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vaka tale ga kina vei iratou na matailawalawa nei ratou kerekere tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Taniela Lina, ni bula vinaka, vinaka na veitokani. Vaka tale ga kina vei Sairusi Bola tale mai toka. Vinaka saka vakalevu na sema tiko mai. Mai na ulunivanua se na vatu Damulevu, loma mai Australia, mai Uluru. Ena yakavi vinaka nikua. Vaka tale ga kina vei Peni Rokodiva, turaga ni ovisa vakacegu, ni bula vinaka. Vinaka na duavata tiko mai na yakavi vinaka nikua, dua na sere me nanumi kina. Ratu Eliki tiko mai Draubuta. Dua na sere sa au qai raica tiko ni vakacuru tiko vua na veitalatala, keirau sa qai veitalanoa tale ga vata kei nona nana. Au vakabula tiko yani vei na matavuvale vinaka na Rasileka, Mr and Mrs Rasileka, o Sala vata kei naita Wili, kei iratou na gone. Au kila ni sa biubiu qo na nomudrau ulumatua, o Ratu Eliki tiko mai Draubuta, ena vuku ni lesilesi ena mataivalu levu ni Merika me lai base i Jamani. Ena tolu na yabaki, a marautaki tiko vakalevu na nodatou lai veitokani voli, na nodra yabaki 21 ena macawa sa oti. Sa vakanuinui vinaka tu yani na nodra tutu mai Viti. Au vakabauta ni sa dau kacivi ira tu beka ga me nodra luvedra tu ena gauna dau tu voli tu mai kina mai Viti. Vakanuinui vinaka tu yani na matavuvale na Rokodiva mai Canada, mai New Zealand, na veiyasai Viti taucoko. Vakatale tiko kina vei turaga ni ovisa vakacegu Peni Rokodiva, na nodra nanuma tiko na makubudra ulumatua ena vuku ni golegole ena cakacaka vinaka ni veitaqomaki mai Jamani ena loma ni tolu na yabaki. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou taucoko sara ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena nodatou sala ni kaburaki, oya na Radio Bula Duavata. Ia, kerea tiko mai dua na sere, na qai rogovaki tiko yani e dua na gauna lekaleka mai qo. Vei kemuni taucoko sara na lewe ni matavuvale Rabailevu ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Ena kauti keda mada na Parataisi Vunitai kei Viti mai Savusavu. O Savusavu Lei. Turaga ni ovisa, drau cola vinaka. Oh, you didn't think we can do it again? Right, well, yeah. What's up? We need all the ladies to hit the dance floor. Thank you. kere vei kemuni na qaravi tani tu. Ni Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, totoka na domoni vakamarautaki ya, dodomo sega ni vakavotukanataki. Ni daru veikilai voli ga ena ivola, e. Jeri Vakawale Tabuaki, iratou na Serauki Mataniselala vei keda, sivi na 4 ena 3 na miniti. E dua na gauna lekaleka mai qo da na rogoca tiko yani kina oya na porokaramu na Yavalata De O Na Qai Calata, da vakavinavinaka tiko vei iratou na Suva Cancer Survivors. Da na nikua, eda na rogoca ni na vosa kina vei keda, vei macawa eda dau rogoci iratou tiko kina, ena vuku ni mate vakadomobula oqo na cancer ni sucu vei ira na marama, vakatalega na cancer ni kato ni gone kei na vei cancer tale eso. Nikua sa na vakaitavi kina e dua na turaga. Lako curuma tale ga na tauvimate oqo na cancer, Jose se Naila, se Naila beka. Na qai, da na mai veitalanoa tiko ni sivi na 4 ena 10 na miniti. Ia, gauna mada ga oqo, au na sureta mada ga e dua na noqu itokani, keirau dau veitokani vinaka sara. E dua tu ga nona vosa ni vakadre tu vei keda ena yakavi vinaka nikua, vakabibi vei keda eda tu ena vanua levu Amerika, sa levu tiko na cakacaka kei na veika taucoko, e. Ia, dua tu mada na ivakasala mai Viti kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni bula vinaka vei kemuni na veiwekani ni tiko qo na vanua levu qo Amerika. Sa kerekere vei kemuni na qaravi tavi tu ni qarauna nomuni bula. E dua ga na bula vei kemuni na live-in tiko. Vinaka vakalevu na qaravi tavi. Vinaka na veivuke tiko i Viti vei na vuvale kei na veiwekani i Viti. Vanuinui vinaka tiko yani. Au veinanumi tiko ga yani. Sometimes you have to treat yourself by giving yourself a break. Iko sa sega ni o cakacaka tu ga, cakacaka tu ga 24/7. You're not an answering machine. Matai ni ka mo cakava, close all your apps, take a day or two days off. Gade me refresh taki nomu CPU, nomu mona me refresh taki. Iko na lako me mai cakacaka, iko na makutu, iko na taleitaka tale ni dua na tekivu vou. Gade, kemuni na marama, ni lai manicure, pedicure, kemuni na turaga, ni lai tobo laione, se ni cakava, do something to make you happy. Cakava dua na ka mo ni marau tiko. I understand that some of you wanted their privacy. E a sega ni ca. Iko besetaka mo associate se mo veimaliwai kei ira na Fijians here in America. Sega ni ca ya, but keep in mind, no man is an island, e? Kevaka iko sa mani nanuma mo tu duadua tu, sega ni via veimaliwai, e? Kevaka iko via move silently and don't want attention, first thing for you to do now is your death benefits insurance. Baleta ke dua e vili niu tu ga, laurai sinai tu nona taga, qai cibati koya tu, qai ra kania na navanava kei na kokoroti kei na tidaloko. Baleta ke dua leqa vasauri e yacovi iko, you are covered. Make sure you have a family or a friend know that you are insured. And the rest of your money to go to your loved ones. Ya na noqu itatau vei kemuni. Au sa vakamamasu sara yani vei kemuni, mo ni nanuma na ka au vakaraitaka tiko yani qo. Enjoy life to the fullness. Sa kua so na wadrega tiko. Vanuinui vinaka tiko, vinaka vakalevu na veitokoni tiko, ni kalougata tiko. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tinibu makawa. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari koa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Calata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Na Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitini ena veitokoni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sivi keda na 4 ena 10 miniti, da vakavinavinaka vei iratou na Suva Cancer Survivors ena nodatou porokaramu ka da dau vakatoka tiko. Oya na Yavalata, de o na qai calata kei na kabani vinaka Lincoln Heritage ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakavinavinaka ena vuku ni o ni rai saka tu ga mai qo, rau sa raici keirau na veiwekani qo, keirau sa raici kemuni tale tu ga yani. Keda na veitalanoa tu ga ena vuku ni mate, dau lelevu sa rogoca ga. Wili, sa vovoleka ga mai o Lomanilasa kei na ikaciwa kei na veika nuiqawaqawa tale eso sa dau yacovi keda tiko mai, e. Ia na yakavi ni veiqaravi edaidai me vaka vakaraitaka tiko vei au o Una ena dua na gauna lekaleka sa oti. E noda vulagi Josese Naila. Naila, e. Ka vakaraitaka tiko ni au vakabauta qo sa qai sevu ni turaga me vakaitavi keda era lako curuma tale ga na mate qo na cancer. Ena vuku ni vuvale levu ni Radio Bula Duavata, kemuni, Keimami sa kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na marau, keimami vakavinavinaka ni rawa ni oni solia na nomuni gauna meda tou mai veitalanoataka e dua na mate lelevu sara e lako curuma tiko ena gauna oqo, me kau sa vakaraitaka, sega wale ga ni cancer tiko o ira na marama. O kedatou tale ga na turaga, e so na gauna e yacovi kedatou tale ga, me vaka sa qai na vakarau talanoa vei keda na noda vulagi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Me vaka na kena ivakarau, sir, au na gadreva mo ni na vakamacalataki kemuni mada ena yakavi vinaka nikua, na yacamuni, na vanua ni cavu sa tu mai kina, kei na veika mai Ni bula. Bula. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sivi keda na 4 ena 21 na miniti. Turaga naita, eda sa na tovolea tale mada, sa qai rorogo vinaka tiko beka yani na rogo vei kemuni sir ena yakavi ni veiqaravi edaidai, kevaka kina ni cavuta saka mada mai o sir. Vavei? Sa rorogo vinaka tiko beka yani vei kemuni na yakavi vinaka nikua na nodaru veitalanoa. Oi. Sa donu. Okay, ni taura toka. Au sa vakaraitaka tiko vei kemuni na veiwekani lomani, turaga naita, turaga nei Waikete mai Nakelo mai Tailevu. Noda vulagi tiko, da vakavinavinaka tiko na Suva Cancer Survivors ena vuku ni nodratou veitokoni tiko ena yakavi vinaka nikua. Sa toka mai na mua ni talevoni kadua. Era na talanoataka vei keda oya na leqa, o Josese Naila vei keda. Turaga naita Josese na talanoataka mai na veika e lako curuma ena nona matavuvale ena vuku ni mate na cancer. E yacovi nodratou nana, me na talanoa mada mai kina vei keda, vakabauta ni sa qai rorogo vakavinaka mai na nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua. Ni tomana nomuni talanoa vei keda, naita Josese. Io, vinaka. Gauna sa yacovi koya kina na tauvimate, au sega tu ni kila ni sa cancer o koya. Io. Vuqa na ka keirau nanuma me walia na leqa. Sa tauvi koya na tauvimate, so na wai vakaviti, lako vata tiko na masu, lakolako sa bibi sara na mate. Au sa mani kauti koya i valenibula. Kauti koya i valenibula, donumaka tale tu ga ya na lockdown tu i Viti. Io. Lako tu na curfew. Dua na mate vakaloloma na wekaqu. Au sa qai raica, au dau rogorogoca tu ga. Ia ni sa yacovi neitou na, au sega sara ni taura rawa, au sa lomani koya sara ga. I turaga naita, au na takoso mada vei kemuni, na yabaki cava oqo kei na cancer cava e yacovi nomudou nau? O ni vakaraitaka mai na nodatou, se qai tekivu na veitalanoa, kemuni turaga ni Waikete mai Tailevu, e va tiko nomudrau cauravou. Na yabaki cava sa laurai kina vei nomudou nana na cancer, kei na cancer cava e yacovi ira? Oi. Na gauna sa kau kina i valenibula sa 2020. 2020, kena ibalebale sa qai tolu ga na yabaki sa oti qo, ia. Io. Sega ni kila tu ni sa tauvi koya na cancer. Lakolako sa qai lai dua na siga tale, baleta keirau yacovi koya tale na mate qo. Au sa cicivi koya tale valenibula. Sa lai tiko valenibula, ratou sa qai dikeva rawa na vuniwai na mate tauvi koya. Dua na siga au sa kacivi me keirau lai counsel taki. Io. Keirau lai, au vata kei neitou na qo. Mai kea au sa qai kila kina ni ratou sa tukuna na vuniwai na dau ni veiqaravi ni o koya sa cancer tiko, sa yacova tiko na stage 2. Stage 2, na cancer ni sucu ya, se? Na cancer ni kato ni gone. Cancer ni kato ni gone, sa dina. Stage 2. Noqu qai rogoca ya. Au sa sega ni sini tauri au rau sara ga, au, qo na mate ga. Sa raica ni sa cancer. Ya, vei kemuni na sema tiko mai. Sa veiciciyaki sara ga na nomuni nanuma ni sa, o ni nanuma tiko ga o kemuni de dua tiko ga na tauvimate ga. Io, tauvimate ga ni marama na ka vaya, dau yaco mai na veivula, lako mai na tauvimate, na tu na dra, e? Au nanuma tiko ga de vaya. Ni sa lai, sa lako tu ga na dra, sa lako, lako. So na gauna e noka sara ga o koya. Sa keve ga mai, sa vakasavasavataki. Sa sini tauri koya rawa, au sa la, keitou laveti koya ga mai kei ratou na luvequ, loma ni motoka, au keirau vakalori tiko. E vakasusu ga mai na mata ni katuba, kau kina. So na gauna bogi levu, me rauta tu na 12, 1 na kaloko. Mataka lailai, se bogi levu. Mo qai ni ya sa curfew tu na vanua. Keitou kele kea tu, tu vakamacalataka vei ira na ovisa. Keitou bula tauvimate. Na dredre au curuma sara ga na gauna e yacovi koya tiko kina na mate. Au seni, sa qai lai tukuna vei au ratou na vuniwai. Au kila sa na tuna sa na leqa ga. Sini tiko dei, au veiciciyaki noqu vakasama. I turaga naita, Au vakaraitaka tiko ni na ka taucoko ga dau yacovi keda ya. Ni da rogoca ga na cancer. Vaka au sa vakaraitaka qori, sa na vakarau mate sara ga qo na neitou nana. Mate ga qo. Ia, cava sa qai, o ni sa qai vakadeitaki kemuni vakacava ni na rawa ni bula o nomudou nana, nomuni sa kauti koya tiko valenibula, e dua e vakadeitaki kemuni tiko se kemuni ga o ni sa qai tukuna ga e lomamuni, o, au na saga vakaukauwa me na vaqarai dua na kena iwali ni mate qo. Ia, vinaka, kemuni, au sa qai tarogi iratou na vuniwai. Na sala cava era ni kewataki kina na ka qo? Ratou sa qai tukuna e dua, i Viti ga, me chemo koya. Me yacova na vica na cycle me qai curuma. Dua tale, e tiko sara mai India na iwali ni mate qo. Oi, dua na misini e tiko sara mai India, koya era rawa ni vakalailaitaka na tauvimate qo. E caka vakacava? Tiko vei kemudrau na ilavo. Vaqo e vica? Tukuna o ratou. 3000. 5000. Warai. Sega, 20000. 20. 20 ki na 30. Warai. Tiri yacova. Io, i Viti, o koya me qai curuma na chemo. O yau na chemo na wekaqu, au sa dau rogorogoca tiko ga, au dau raica ni mira kina na ulu. Io. Warai, warai, au tiri vinaka me mira na ulu ni neitou na, warai. Au sa qai mani kerei iratou na vuniwai, vakacava era ni kerei na matanitu? Io, rawa. Okay, me dua na ivola, okay. Dua na ivola ke rawa ni keitou rawa ni vakuria na kena vo. Sa qai iratou volavola na tabana ni bula, kerea na matanitu, sa qai mani vakadonui na ilavo vei rauta tiko na 25000. Oti ya, o, sa donu. Sa qai lako tiko na masu, lako tiko na wai vakaviti, au sa kila tiko, o, India, sa na rawa ni kewataki kina na mate qo. Au sa mani caka na process taki na passport, saumi, ka kece. Me yacova sara ga ni sa check in o koya mai na Nausori Airport. Dua na mataka lailai ni Vakarauwai ya na 2020 tiko ga. Ya. Na vula tiko beka o Maji. Drau sa gole vata kina India? Io, o koya vata kei dua e qase tale vei koya, me rau qai vata. Io, sa yaco sara yani va na airport me check in na mataka lailai ya na 4 na kaloko. Sa ratou tukuna mai India, sa sogo mai India, sa loka. Au vaqo, tero, tero, na ipepa kece sa tu qo. Na pepa kece tu qo na sa saumi oti tu na valenibula, na hotel me lai vakacili kina sa saumi oti. Sega, se qai yaco sara ga mai qo na ivola mai India. E yakavi ni Vakaraubuka. E vaka me mataka lailai tiko ni Vakarauwai ya. Qo, sa tero. Au sa tukuna vei ni tu na, a tero na ka qo. Au vaqo vei ni tu na, sa dua ga na gaunisala daru sa na cakava. Daru sa na masu vakalevu, kena ikarua, daru lesu tale i valenibula. Keirau sa qai lesu tale mai valenibula. Ko na ka ga au besetaka, qo sa na, au sa vinakata tale ko qori me sa caka sara ga vei ni tu na. Au sa sega ni vinakata ga me mate koya. Ei, au sa kila tiko ga na mate qo, na mate ga ena yaco. Ko na ka o ni vakaraitaka ni besetaka me caka vei nomudou na chemo, da dau kila na chemo radiation, e? Io. O ni vakaraitaka qori na mira ni ulu. Sa sega ni lako India ni sa lesu tale mai. Okay. Io. Sa caka tale mada. Sa caka, au sa mai kere iratou na vuniwai me sa. Io, mo qori ga, okay. Sa vakadonui sara me sa caka vei neitou na, me chemotaki na veika kece process me ra cava na gauna me sele kina. Au sa vakaiotaka kina. Me bula ga. Io, na wekaqu. Io. Raica na veiqaravi eratou cakava na vuniwai vei neitou na qo. E vaka ga ra veitacini ka dina sara ga. O ratou mada ga na nasi. Kei na vuniwai tale ga e qualify sara ga. Io. Au raica na sele, na operation, na veisele e caka vei neitou na, na veiqaravi eratou caka vei koya. Au sa marautaka dina na veiqaravi. Tiko sara ga vakavinaka. Ko dou kanaka ni, o rai valenibula qori, qori soli ga mai na Panadol, soli ga mai na ka qo e rawa. Warai, au sa via tukuna tale ga qo i Viti, na wekaqu ratou qo. Ei, dou qai valenibula. E caka vei neitou na qo. Nikua, sa ikatolu tiko ni yabaki qo neitou na qo. Nona bula tiko. Io, nomudou. Bula vinaka sara tiko ga qo. A qarava tale tiko na cakacaka i vale. Na ka kece ga na veiqaravi ni marama dau caka vale, sa cakava kece tale tu qo o koya. Au sa vakavinavinakataka sara ga na veiqaravi e tiko qo i Viti. O ratou na vanua e tiko qo i Viti qo, au sa vakadinadina bula tiko qo na wekaqu. Na ka neitou na qo e caka vei koya e operation. Na ka kece eratou process baleti koya, eratou cakava kece. Me yacova tiko qo, sa bula vinaka sara tu ga qo. Cakava tale tiko na, io, warai ga ni dau lave ka bi na ka va, e? Na vakasala ga va sa dau tukuni tiko mai valenibula, e? Ko ni dau laveta na ka bibi. Io, au sa lomani koya vinaka sara ga. Mai na gauna ya me yacova tiko mai qo, au sega ni yalolailai, au turaviti koya, au sa vakavinavinakataka tu na Kalou, vakavinavinakataka tale tu ga na isoqosoqo sa mai lewena tiko qo na Suva Cancer Survivor, na nodratou sa mai veitauri vata tiko na nodratou iliuliu, Salote Qalo, vei iratou kece na lewena. Au raica ni sa vinaka sara tiko na nodratou veiqaravi, na veivanua ratou sa veiqeika tiko qo. Au sa tokoni neitou na tu, au tokona tale tiko na isoqosoqo qo. Ia, daru na lesu mada vakalailai i muri, au ni vakaraitaka tiko mai qori ni sa vinakata ga me kau i valagi Idia, kau ni lockdown, mani sogo, ni veisautaka na lomamuni, o ni lesu tale ena noda vanua. E levu na gauna da dau, o ni sa vakaraitaka sara tu ga qori vakamatata, levu na gauna o ni dau tukuna, o, na noda valenibula mai Viti. O keda li, na dau tukuna, sa na veiqaravi sa sega. Ke bale ni vakadeitaka qo vei keimami kece na lewe ni matavuvale, Radio Bula Duavata. E, baleta nomuni, nomudou na, o ni vakajinijinitaka sara na veiqaravi e vakayacora na kimo na, ni talanoataka mada na chemotherapy e lako curuma, e cava soti e lako curuma ya ena veisiga. Via vakacava na balavu ni veiqaravi ya, ni chemotherapy, nona suka, lesu i valenibula, lai vakayacori tiko na veiqaravi, yacova sara ga ni clear-taki ena mate qo. Oi, vinaka na wekaqu. Na nona qai curuma na kimo qo, sega ni rawarawa tale ga. Au raica na nona matai ni qai vua na, e viavia ono beka na cycle, ia o koya ga mai vakadewataka tiko vei au. E viavia tolu na vula tu na nona process taki tiko vua na kimo qo. E dau suka mai o koya oti dua na siga rua, sa momosi na yagona. Vaka me wawale tu vaya. Oya au, na cava vinakata? Me masi ke, masi ke. Au sa dau masi tu ga, masi ena yavana, dakuna, vaka ga e vinakata. Na fruits, na kena veimataqali, sa dau vinakata me vakani koya tiko kina. Kana tiko o koya, oti beka ga dua na siga rua, tolu, oti na kaya. Me vaka tiko ya na vei 21 na siga. Oti o me curu tiko ya. Oti 21 na siga. Dua tale cycle. Qori. Dua tale cycle. Oti tale 21 na siga. Vaka tiko ya. Ia na veigauna kece qai mai ya, au sa dau kila tale tiko. Koya na yaco mai qo na vei oti qo dua na siga sa na momosi. Vaka me wawale na yagona. Au sa dau vakarau tu ena masi na dakuna, masi na yavana. Vanua ga e vinakata. Ia au vinakata ga me bula. Au tu voleka sara ga vei koya, ka ga e vinakata o koya, au tu raviti koya sara. O ratou tale ga na luvequ. E tu raviti neitou na sara. Me yacova sara ga ni sa lai tolu na vula na wekaqu. Nona kimo qo. Kimo ya sa oti ya sa vakaraitaki mira sara ga na uluna, ko na ka ko besetaka tu, au raica tale ni sa tu sara vei koya. Sa mira taucoko na uluna, warai sara ni kune dua na ka. Vaka tale tu dua na me cou sara ga, e? Sega tale ga dua na vuti ni yago tale, na dre ni uluna yali taucoko. Oti ya sa maqi sa ratou qai nanumi beka na vuniwai me sa na sele kina. Io. Ni oti na stage ni kimo ya, cava tale drau lako curuma vakaveiwatini? Oti ga sa lai sele sara o koya. A lai tiko beka valenibula me vica na tirikana tiko. Me sa qai sele. Vei tolu beka na siga na sini kana tu vaya. Au na veisiga kece au tiko i valenibula vei koya. Au kauwaitaki koya tiko ni au raica na mate oqo, e sa bau vakaloloma sara. Au raica neitou na, au lomani koya sara. Au vaqo na, da ka ga iko vinakata tukuna. Okay, vei tolu na vula, io, tolu na vula na process tiko ni kimo ya. Yacova ni sa lai tolu tale na siga na sini kana tiko, sa qai lai sele. Sa qai lai sele me kaulivi nona katuni gone. Kaulivi kece. O warai ni kila. Sa oti mai na sele, au sa qai mai, oti dua na siga rua, au sa qai mai tarogi koya, tukuna o koya sa kau laivi na katu ni gone, kecekece qo, oi, oi, oi. Sa bula vinaka sara tu o koya. Oti ga ya sa mani taubale, se tu ga i valenibula, vei dua na macawa tiko beka rua. Oti ya sa mani suka mai valenibula. Sa qai sara i vale. Sa vakatiloloma na italanoa tiko vata kei turaga naita Josaia. Me baleti nodratou nana. Dua mada na noqu taro. Na nomudou nana na marama tale beka ga ni Waikete se marama ni vei na nomudou nau? Neitou na marama sara ni Yasawa. Mai Naviti. Mai na yatu Yasawa balabalavu. Muru. Ia, Naviti na koro Marou. Marou, Muru Colovinariki. Isa. Na wekaqu dredre sara ga qori mai na muaira noqu vanua, noda vanua, turaga naita. Au vakavinavinaka ena vuku ni veiqaravi vinaka ni vakayacora, ni tukuna ni tu Raviti tu ga na nomudou nau, vakatalega kina vei iratou na va na nomuni cauravou. Na mate qo e vakajinajinataki, e lelevu na turaga era biubiu sara ga na matavuvale ena gauna e tauvi na kina na kensa ni sucu, na kensa ni kato ni gone. O kemuni o ni vakajinajina bula ni o ni tu Raviti tu na nomudou na ena veigauna taucoko. Dua mada na nomuni vosa vei keda na turaga ena vuku ni vakasama ni vakaraitaka. So e tauvimate ga o na, au sa lako, au kila ni sa vakarau mate neitou na. Vinaka. O yau na gauna sa tauvimate kina neitou na, au sa yalolailai mada ga o yau. Au mada ga au kila, sa mate qo, ratou noqu gone se warai ni ka levu, se ka lalai sara. O rau na gone ira rau se kalasi va beka, kalasi lima. Se lalai sara ga. O yau, au sa vakacaqataki neitou na tiko ga. Sega, na sega ni rawa ni mate, na sega ni rawa. Au sa, yau mada ga vata kei au ya. Au nanuma tiko na, ira na turaga, e? O keda na turaga. So na gauna e sa tauvimate ga na noda radini vale, da sa via biubiu se vakasamataka tale e dua. Io, o yau mada ga vata kei au. Au teri, au sa lai, e tiko, teri tiko vei au na vakanananu vaya. Ke so e vakananuma tiko, yalovinaka me kua, mo tiko vata ga nomu lewe ni vale. Kena ikarua, na vosa ni yalayala ya, eda sa cavuta oti. Me yacova sara na mate. Ia. Au via vakayaloqaqataki ira ga na ra vakarorogo tiko mai, o bibi vei keda na turaga, mo tiko ravita na watimu. Ni sa tauvimate, oqo na mate oqo, sega ni mate rawarawa sara. Au sa qai curuma oqo, au raica na bibi, na ka era curuma sara. Me noqu ivakasala ga, noqu kerekere ga vei kemuni na wekaqu na turaga, kua ni biuta na watimu. Na Kalou sara ga me nuitaki. Kena ikarua, na Kalou me kua ni cegu sara ga. O koya na tagidula sara ga me caka tiko vei koya. O koya ga na vuniwai levu. O ira na veiqaravi tu e vuniwai mai valenibula, ko ira na nasi, ira na vuniwai ya. Ia na Kalou, au mada au vakaraica. E vaka ga era wekana dina na neitou na. O ira na nasi, na nodra sa veisugusugu mai me ra qaravi koya. Ia na Kalou e cakava. Au mada ga au vakajinajinataka sara ga na veiqaravi e cakava o iratou na nasi, o ira na vuniwai. Au vakajinajinataka tiko ni Kalou. Me koya ga na vu ni bula sara ga koya. Koya me nuitaki sara ga. A noqu kerekere ga vei keda na turaga ke vakarorogo tiko mai va na station ni Duavata qo, Radio Duavata, kua ni biuta na watimu. Ke tauvimate, tiko dei ga vei koya. So sara na biubiu. Rai. Kedatou me yacova sara na mate. Ia, o yau vaka, au via vakaqaqataki keda tale ga. Sega ni rawa na mate. Neitou na sa bula tiko. Kevaka sa bula neitou na, le ira tale ga na marama kevaka ra tauvimate tiko era na bula tale ga. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu, turaga naita. Vei kemuni na vakarogoca tiko na veitalanoa oqo ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka sara ga vakalevu ni sa bula nodratou na. 2020, diagnose-taki kina na cancer ni kato ni gone. Gauna oqo sa bula vinaka tale tu, sa tiko tale mai vale, sa veiqaravi tale tu. Na veika ririkotaka turaga naita, me kua ni kimo, ia ni sa lako curumi ga ya. Au vakabauta ni oqo tale ga. E so tale, e so keimami a veitalanoa vata turaga naita ena loma ni program oqo era tukuna. Era vunitaka na mate. O ira na marama. Era tukuna ni ra vunitaka mada ga vei ira na nodra lewe ni vale vata kei ira na gone. Era vinakata, isa, era beka na marama, era dau vinakata beka ga so me sa toka beka ga vakataki ira nodra kila tu, e. Qai lai yacova sara na dua na stage, era sa qai lai kila mai muri o ira na turaga. Cava nomuni rai ena vuku ni vakasama ya vei ira na marama, me ra dau wasea, se ra vinaka me ra vunitaka tu ga, se me ra sa lako vakatotolo i valenibula. Se cava beka na nomuni rai mai vei kemuni, o ni a veiqaravi matanavotutaki sara tu ga na veiqaravi ni vakayacora vei nomudou nau. Vinaka. Koya mada ga na gauna qo sara ga. Mai na koro, na vanua sara ga au tiko kina. Au sega ni cegu meu tukuna sara ga vei ira na marama sara, so ra tavalequ, na wekaqu ra tu ga ena koro ya. Ei, kevaka sa tauvi iko, vakila tiko dua na ka vei iko, totolo i valenibula. Gauna sara ga qo na wekaqu. Au sa tukuna wavoki tale tu qo mai na koro. So tale na wekaqu ra tu i taoni, ko kilai ira. E levu ra sotavi au tale ga i taoni. Au tavi tale ga i ke i Suva qo. Au tukuna vei ira. Na vakadewa vata au vakadewataka tu qo. Kua ni vunitaka tale ga. I valenibula sara ga. I valenibula, neitou valenibula sara ga qo i Suva qo. E tiko ga kina, era qualify na vanua era tu ke. Au sa vakadinadinataka tu qo. Kua ni tiko i ke. Totolo i valenibula. Totolo i valenibula. Ia, vakaevei eso dau nanuma tale tiko na wai vakaviti? A bau dua na gauna o ni solia vei nomudou na wai vakaviti se sa valenibula sara ga? Ko tale. Wai vakaviti. Io, o koya me qai caka tiko ni sa qai rau valenibula na tamata. Tamata me liu sara mai na valenibula. Io, na wai vakaviti, o keitou sa tu kila tu ga mai na koro. Sa yaco vei keitou ga na tauvimate, matai sara ga na wai vakaviti ga na qai. Io, io, okay, me kua ni guilecavi, na valenibula ga me vakatotolo. Sa wai vakaviti, valenibula sara ga me liu. O yau sara ga na wekaqu na gauna qo. E au sa vakadewataka sara tu ga mai na koro qo, ko vau sa tukuna oti. I valenibula sara ga me liu kina. Ke qai tiko na wai vakaviti, i valenibula ga me liu, me taura tu ya, e vulica tiko na ka baleta na yago qo. O ira era qualify, era kila na cava e tiko va na yago. O ira ga era na tukuna, oi, iko sa tiko vei iko qo. Baleta au sa via tukuna tiko ga qo na wekaqu, ni sa vakadinadinataka vei neitou na. Au vakatotolo tiko ga valenibula. Au warai tale ni vunitaka. De so beka na marama era vakarorogo tale tiko ga mai na gauna qo, era vakavunitaka beka ni ra nodra vanua tabu. E tiko kina na tauvimate, na ka ya era vaka me ra walia tu ga vata kei ira. Era wai vakaviti, era madua tiko beka na tukuna. Sega, au sa via tukuna sara ga ni qo. Yalovinaka, kua ni vunitaki, a tiko na mate qori, kauti iko vakatotolo valenibula. I valenibula ga e tiko mai kina na gaunisala me rawa ni o bula kina. Kevaka sega, na tauvimate qo sa dara kila ga, e yacova ga na ibulubulu. Vinaka sara vakalevu, turaga naita. Totoka vakaoti na nomuni veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Au sa vakaraitaka qo sa qai sevu ni turaga me mai vakaitavi ena nodatou gauna vata. Yavalata, na qai calata na kena kabani vinaka Lincoln Heritage. Ra dau vosa tu ga mai na marama me ra tauvi cancer. Eda vakavinavinaka turaga naita, mai na koro vakaturaga Waikete, mai Tailevu. Au vakabula tiko mada ga yani vei noqu naita o Jabroski, Mike Radua, kei kemudou taucoko sara mai na itikotiko mai Nabua. Kei kemuni lewe ni koro taucoko sara mai Waikete, Nakelo mai Tailevu. Ena vuku ni nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, au kila o tavalemuni beka ya. Sarasara tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Veivakauqeti dina na veitalanoa vata kei kemuni turaga naita, au vakavinavinaka ni o ni tu ravita tu na marama ni yatu e Sawa Balabalavu qori. Sa mai bula vinaka tu ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni daru sa yacova mai na 18 na nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Dua tale beka na ka o ni via vakaraitaka. Dola tu qo vei kemuni ni kena balavu ga, kena vinaka. Au kila ni lelevu sara ra taleitaka tiko na nomuni talanoa ni veivakauqeti ena vuku ni nomudou nana, nodra tauvimate ena, mai na 2020. Na ka, bera ga ni tini tu na nodaru veitalanoa, au vakavinavinaka tiko vua na Suva Cancer Survivor ni solia tiko na gauna qo meu mai domo tiko ni soqosoqo meu vakadewataka tiko na veivakabulai levu kei na veiqaravi levu e caka tiko ena neitou valenibula qo, vakauasivi vua na Kalou. O noqu tatau ga vata kei na Radio Bula Duavata, nomuni lomasoli tiko mai, meu mai domo tiko ni veivakatakilai tiko na yakavi qo. Kerea ga na Kalou me veivuke, na Kalou duadua ga na iwali ni ka kece. Na koya ga na ivurevure, koya ga na vuniwai levu, koya ga e lewa na bula na mate, o koya tale ga e lewa na yalo kece. Noqu tatau ga me dua sa tauvimate, qarava na Kalou. Nuitaka na Kalou. E qai ra tiko tale qo na veiqaravi, e dewadewa ni bula tiko, ya na vuniwai na nasi. Vakanuinui vinaka tiko, ko beka ga na kena levu kemuni. Vinaka vakalevu. Vinaka saka vakalevu turaga naita, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Sa koya na noda gauna vata ka da vakavinavinaka tiko vei turaga naita Josese Naila mai na koro vakaturaga mai Waikete, mai Tailevu, mai talanoataka tiko vei keda. Oya na veika era lako curuma ena vuku ni kena sagai me bula na nodratou na mai na mate levu qo. Da vakavinavinaka, sa bula vinaka tale tu na marama, nodratou nana mai na yatu Yasawa balabalavu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Io, vakabauta ni sa dei sara tu ga na veika era vakaraitaka tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua, vei keda meda dau veitokoni na vuvale, da turaviti ira tu noda na, noda ta ni ra tauvimate, vakatale kina vei keda na gone, eda dau vakararavitaka vakalevu noda bula vua na Turaga. Ka dua tale ga na kena itini vei keda. Era vakaraitaka o nasi kei vuniwai, ya sa liga sara tu ga ni Kalou ni veiqaravi ena veigauna taucoko sara. Sa da vakavinavinaka, sa koya na noda porokaramu ena yakavi vinaka nikua. Me yacova na gauna da na qai veitomani tale kina vata kei iratou na lewe ni soqosoqo vinaka na Suva Cancer Survivors ena Radio Bula Duavata ena dua na gauna tale ni veitalanoa. Da vakavinavinaka na kabani vinaka Lincoln Heritage Life Insurance, oya ena porokaramu eda dau rogoca ena veiyakavi ni Tusiti. Yavalata, de o na qai calata. Curumi tiko beka na dredre ena gauna oqo, tauvi keda tiko beka so na mate, vakila tiko na batabata vei keda e Merika, na vuvu, so beka na allergies lalai, so era davo sara tu ga na veidavodavo ni valenibula, so era davo voli ga i vale, era sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Noda vata na sere oqo, eda sa noda masu tu vakavuvale ni Radio Bula Duavata, na yaco na bula ena vanua cava ga. Na Kalou oqo, o koya na vuniwai levu taudua, tukuni yawa mada ga na nodaru isulu, daru masuti koya, daru na sotava na bula vinaka kei na marau ena veigauna taucoko sara. Ia au sa na qai wawa tu ga ena nomuni veikacivi oqo na Kadavu Choir ena veiliutaki maqosa nei Moriti kei Wavu Naivanawalu, era vakadewataka tale ga vei keda na noda vata tiko na vuvale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vinaka vakalevu turaga Nai. Vinaka, vinaka. Hallelujah. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sivi keda na 5, ena 5 saka tale ga na miniti. Da rogoca tiko ya e dua na sere. E rua na sere veitaravi mai vei iratou na sakisaki ni tobu karakarawa, turaga o Eka Sadrata kei iratou na matailawalawa vinaka oya, se katoni makawa sara. Au vakabauta ni dua na vakalutu iVoce Awards beka e Suva. Me katoni kina na iyaloyalo ya, vaka vei keda raici ira. Au qai vakawilika toka e lelevu eso vei ira na lagasere toka ya sa ra leqa ena gauna oqo. Au a semata tiko ga kina ena vuku ni noda veitalanoa vinaka kei naita Jo, mai na koro vakaturaga mai Waikete, na nodra marama era bula mai na mate ni cancer. Da vakavinavinaka tiko ni sa mai rogovaki rawa vei keda na noda porokaramu ya ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. E so tale ga era vakaisaisa, da dau rogoca eso na sere makawa e kauta lesu na vakanananu. So era veiqaravi tu ena veiotela mai na yatu Yasawa balabalavu ena veiyabaki sa oti, vaka tale ga kina ena gauna oqo, ka da vakavinavinaka tiko ena vuku ni nomuni sema toka mai ena nodatou sala kaburaki na Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Sivi keda na 5 ena 7 na miniti. Vakavinavinaka tiko ena vuku ni veitokani vei kemuni tale ga ni sema tiko mai na noda vanua lomani o Viti, e lelevu sara era sega ni cakacaka tiko ena gauna oqo, era so era cakacaka tiko ga mai vale ena vuku tiko ga ni cagilaba o Mal, kau vakaraitaka tiko yani vei kemuni ni sa toso yawa sara tiko yani ena noda vanua lomani o Viti. A dina ga ni soli toka na ivakaro ni cagi kaukauwa vei kedatou mai na loma ni yasana vakaturaga o Kadavu. Laurai toka kina na utu ni cava, ni toka vakayawa sara toka yani vei kedatou. Sa lai lako tu na daku i Kadavu i ra, daku i Yasawa, daku i Kadavu, tukuni sa na lai 6 ki na 9 na aua mai qo. Sa na lai toka ena ikarua ni vakatagedegede, ke bale sa malumu sara, sa na yali laivi sara yani oya na cagilaba. Ka lelevu vei keda eda sa tiko nanamaki sara ga kina. Ia, na vakaro ni cagi tataba mai na muaira na noda vanua se dei toka ga, vaka tale ga kina na ra kei Vanua Levu kei na noda Viti raraba, se dei vakavinaka tiko ya na ivakaro ni tataba ni cagi na gauna oqo e Viti Levu, kei na so na vanua mai Vanua Levu e dau vakaraitaki tiko ni ra dau luvuluvu wasoma. Soli tale tu ga na ivakaro ya, da qaqarauni tiko ena vuku ni uluvu, vakabibi tiko ena vuku ni kena sa na vakarau yaco mai na, ia, na ua levu. Na ua levu ena veimama ni 7 mai na noda vanua lomani o Viti. Ia, ena veitalanoa eda sa toka kina na gauna oqo, sa toso yani vakamalua me yali laivi yani oya na cagilaba o Mal na gauna oqo, mai na noda vanua lomani o Viti. Se bera tiko ni dua na itukutuku matata, vaka au raica tiko ni sega sara ga ni dua se kau tani kina na noda bula ena gauna oqo. Kila ni levu sa vakamuria sara tiko vakavinaka na ivakaro ena dau soli tiko yani mai vei ira na matanitu, vaka tale ga kina veikabani ni kakaburaki na station ni walesi mai na noda vanua lomani o Viti. Sivi na 5 ena 8 na miniti ena Radio Bula Duavata e San Francisco, me kauti keda vata tiko mai. Me vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki, o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na San Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itoso. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ka sa gole, ka ni sa nomu inaki mo kovea vei au na marau. Au vakamamasu vei Kubuna na lomamu me bau veisau. Ni yaloqu diva tu mo toro voleka, mo kua ni yawaki au, yawaki au. Au vakataroga se cava beka nomu inaki mo tatau vei au mo sa na gole oqo. Se cava na vuna ko biuti au kina, dau lomani ko sa dro. Au taroga lo, oh, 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 oh. Cava tale meu cakava? Domu ni nuiqawaqawa au sa sili mai. Nuinui dei vei iko, Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 203, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Me vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki, o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na Saint Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa waca dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani.